Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, adehsetna tuni a hi net hung kihong thah kit ahitan, mi tampi subscriber tampin ana venom lheh jongleu hen, ivet theilou nau hi ni 100 lang hung lhing ahitan, ahinla Pathen lungset jal in damtah in i um uvin tuni a hi hiche Kuki Channel vekit thei dinga i um jeh uvin avel in lemna hi kit uvin ahi. Tuni a topic ding hi gave leu hen, amasa ding i nukhah sah uvin, nukhah ding hi i masat sah tauve ti ahin, ti chu amasa ding i nukhah sah tauve ti ahin, hiche hi ipi bola amasa ding i nukhah sah uva, amasa, nukhah ding hi i masat sah kha u ham, a ipi pen chu masa ding hi ja, a ipi pen chu nukhah ding hi a, hiche teni chu iti i nung, i lebul kha u ham ti ho jong hi in sei u hitin, news jat chom chom ho jong hi gave uvin lang, gahong leu chun Manipur boina ti a hi i tai mai le tulai a hi hot lheh jeng ahin, Ukraine ahin, Burma ahin, ahilouva ahile tua hi Manipur gam hi kit ahitan. Manipur gam sunga, India gam sunga i boinau hi UN chan geiya jong galhunga, UN in jong seikhomna ichan ham khat na hi pan ala ahitan. Hijeh a chu news jat chom chom a jong hi i vetna hile Meitei le Meitei versus Kuki ti a hi aphat chenga hi kiboina ho hi update kibol jinga, news jat chom chom, international hihen, national hihen, ahilouleh local news hijongle i vetna hile tu le tu a hi Kuki le Meitei hiche teni bou hi hahsei a kisei ahin, hijeh a chu hiche chungchang hi neocha i gahet them nadiu le i lampiu ho hi chomcha a gachai thei hi eiho hin i havel lheh tauve ti hi tunia ahilchenna. Tobanga i hetthem nadiuvin neokhat suggestion kahin bol nom in hiche chungchang ho hin sei u hitin, hiche masang chun tua i seima bang uvin internet tunia hi ni 100 val jen Manipur government in ana khah nunga hung kihong pan ahitan, hijeh a chu hiche chungchang hi neocha mobile internet hung kihonna chungchang a hi ana sei u hitin, phat masa laiya jong chu broadband ho hung kihong pan ding ahitai ti ho a, modem ho ahung kihon dinga jong chu ana kisei in, mi tampin hetthem lou jeh a ichan ham khat ana bolkhel loi jong ana um tan, ahinla tua hi i pil thei diu ahi, tu le tua hi mobile internet ho jong eiho gamsunga hoitah a masanga banga hung kihong kit pan ahitan, mi takip in mobile choi jousen internet hung mang thei ding ahitah jeh chun i kichih thei diu ti hi ka nam mite ho kahin tep nom pen ahiuvin, ka nam mipite ho ahithei chana hi internet ho hi hoitah a aman dan i them uva, video i lunghan mana jong hi video hihen lim hijongle eiho kipalna thei ho hi i mo share lou diu, i mo upload lou diu, eiho le eiho kikah a ti a jong hi mobile data ho ijakai control hi tuchan geiya hi Manipur a um nalai, ihsan ho khutnoiya hi um jing nalai ahin, adei uva ahile amahon hichea kona chu akiladoh thei u ahin, ahithei chana khat le khat kikah a jong hi share kibol dau te, share i bol diu va hijongle Bluetooth ahilouva ahile kivetsah tho ham hiche ho a hi bol u hitin, media ho, social media jat chom chom ho a hi eiho kipalna thei ho hi sodoh lou dingin ka nam mite ho kahin tem kit in ahi. Hijeh chun lungset tah in Pathen minin hoitah in pangkhom u hitin, net ho a hi i nop nop, i deidei ho hi seilouvin hita chu, hoitah a net mandan ho hi kijil u hitin, aman ding dan ahilouleh i kipal louna ding ho hi hoitah a pan i lah diu ahi ti ahin, ipi jeh a hiche mobile internet ho hi poimo ham i tile, tu chunga i kiboinau hi a population langa kisei hen lang hile, amaho hi 10 ahiuva ahile eiho hi li tobang kihi bep ahin. Hijeh a chu, 4% in 10% ahin douna ding chu hahsa ahin. Hijongle Pathen lungsetna jalin tuchan geiya hi eisan hon imacha, i timul chau jong, thou lou hel a, ahilou vai le i samjang neo khat cha jeng jong hi, asuh ling lau thei nailou na jeh jong hi Pathen in i panpi jeh uva tuchan geiya i san hon i khoi thei lou u ahi ti ahi in, aban le amaho news ho jong hi ana ve ho chun i mu diu ahi in, amaho leader ho jong hin asei nauva chu ahile tu chunga Kukite i jo lou nau hi internet jeh ahi tia jong hi amaho hin phondohna mun jat chom chom a jong hi mu ahi in, ajeh chu hichea internet ho a achon dih louna ho ahilou le akhansetna ho hi internet langa pan kila hon jong nasatah a hita chu ana ki viral sah a, nasatah a pan ana kila, ana ki share a ahile vannoi leiset in Kukite hi hichi tobanga hi, majority Meitei ho hin a eng bol u, ahile Indian government in ipi abol ham tia hi mi, country jat chom chom ho hin Indian government pressure ahin bol uva ahile tuchan geiya eiho hi safe ihiuvin, ahilou va ahile chun ga gel leu chun i population jong kibang lou hel, aban le hiche atamjo ten government mangcha ihin dou kit nalai u ahi in, ahinla tuchan geiya, damtah a, Pathen lungset jal a eiho Pathen hou theina lai ding le khat le khat hita hi kilungset tah a chengkhom theina lai dinga i umna jeh pen u hi ga ngaito leu chun thil kidang tah ahi. Hijeh a chu Pathen hi suhmil hoi ahipoi, Pathen hou, hoitah in hou u hitin, Pathen a kona hi kingau hitin, hoitah a i kiseptup u hi angai tai ti hi ahi in, hijeh a chu ahi, ahithei chan a hi ka nam mite hon internet jah dan ho i thep diu, aman ding dan ho jong hi hoitah a, i jil u angai. Akhuti louva masanga, galboi masanga, i bol bang uva, i hin bol kha uva ahile chun, ichan ham khat masanga chu, ei Kuki chate khat in internet na thu post jong hilou, share ana bol meimei a jong chu ichan ham khat na thina chan gei atoh ahi in. Hiche ho chu i ga vet na ahile, hiche ho jong chu kiboi masang pi ahi tan. Hiche chan chu alhun thei ta ahile, tua i dinmun u hi sensitive mama jing ahi tan, hijeh a chu itiham khat na i bol khel uva ahile, tua vang hi mimal vangsetna hita lou dingin i nam vangsetna hung hithei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, avel avel a ka hin tep nom chu internet man dan them u hitin, internet a kona hi i kipalna ding ho thil ho ima i post lou hel diu ahi ti hi avel a ka hin tep nom ahi in, anina a hi ga sei leu hen Kuki ti ahi in. A topic ka hin lhendoh chu ahile Kuki ti ahi in. Kuki hi koi ho ham, ahilou va ahile Kuki hi koi a ham ti ahi in. Hichea hi mi tampin Kuki i ti teng le a Kuki a jao lou a hi i kisim jiuvin, akhenkhat hin Kuki hi ama a dan in akilah jiuvin. Hijeh a chu hiche hi i hetthem u ngai ahi. Hiche i hetthem lou jeh uva chu tuni i topic u hi hung kisem ahi. Lampi chomcha i jotna diu lampi ho, lamlen chomcha i ga jotna diu hi tua hi saotah i hin jot nau hi ipi jeh ham i ti le, hiche Kuki jeh ahi. Tuchung i gal u jong hi ga kisei hen lang le Kuki jeh ahi. Kuki bei a chu gal um thei lou ahi. Ti chu Kuki na hi lou va ahile chun tuchung gal a hi nang na jao lou ahi. Hita chu na kigel thei ahi. Aban le Kuki hi anei tum ki um lou ahi. Kei a mong ahi, kei hi Kuki mong kahi, kei a Kuki chu kei a mong mong ahi, nangho a ahipoi ti hon jong hoitah a i kingai diu ahi. Kuki i ti teng le hiche hi nation ahi. Manipur gamsunga chenga non Naga kiti ho jouse, non Meitei kiti ho jouse, thinglhang mi ho hi Kuki ihi soh kei uvin, tuni a hi eiho kitoh lou jeh in Kuki a kona jamdoh hi nam ijat ham khat hi um ahitai. Tua jong hi i khah deh lou uva, hoitah a pan i lah lou uva ahile i nation hi hung mang ding, tribe ma i hung kipoh khah diu ahi. Hiche kichat um tah ahi. Hijeh a chu Kuki hi nanga chom ahipoi, keia chom ahipoi. Ibon uva non Meitei, non Naga kiti ho jouse hi Kuki ihi soh kei uvin, mi jouse hi Kuki ihi soh kei uve ti chu, tunia hi iga seinom u ahin, YouTube channel ho ahilou ahile social media jat chom chom a numei hihen lang pasal hijongle mi khenkhat in, Kuki channel nasem in hiti khati khuti Kuki nanga ham ti ho a jong hi tampi ana kija in. Ahinla, hichea hi ihet them diu khat chu Kuki nanga jong ahipon, keia jong ahipon, ibonchauva Kuki ihi soh kei uve ti hi ga seinom u ahi. Amasa ding inukhah sah uva, anukhah ding imasatsahna ajeh pen chu ipi ham tia ahile, tua hi Meitei versus Kuki tia hi kihe ahin, Kuki le Meitei hi chu akiboi hi tuletua hi. Manipur gamsunga kiboina hi Kuki le Meitei jeh a kiboi ahin, ahinla hichea hi eihon amasa ding inukhah sah tauve katina pen chu ipi jeh ham tia ahile, tua hi nomenclature seiphat ahipoi. Nomenclature hi sei ding ahipon, tua hi ikipumkhat u angai e ti chu. Hiche hi mi jousen, alen aneovin iha sei pen u hi chu. Hichea hi ipi bola amasa ding hi inukhah sah u ham kati nom e. Ajeh chu Kuki kihi geh gu a, hichea hi nomenclature seiphat ahipoi. Ahile hichea kiboi hi Meitei le Kuki kiboina hi nomenclature jaolou ham? Nomenclature ajaolou va ahile ipi bola Meitei versus Kuki kiboi boi jeng ham? Hichea hi nomenclature ajaolou va, hichea hi eihon kipunkhomna dinga nomenclature jaolou va kipunkhom u hite iti uva ahile, ipi pena chu kipunkhom diu ham? Tua jong hi, example a ga sei leu hen, Zo United iti tauve. Zo United na chu nahung kipunkhom tai. Hichea hi thakhat na ihung ding tauve. Hiche teng le chun, gal ihin jou tauve tiu te. Mi tampin asei dan ahilou ahile, mi tampin ilunggel dan u, mi iga lhep lungdam dan uva hi ga sei leu hen. Zo United isopiu, Mizoram hon, hita chu ihin phohpeh u, Mizo hon ihin phohpeh u. Zo United na kipunkhom uvin ti ahin. Ahinla hichea hi ilamkai hovin asei kit nauva chu ahile, Zo United hi Mizoram a kona soplai lah theina ding bou ahi tia jong hi seiloi jong kium kit chu. Hiche ho a hi kilhep lungdam ding ahitapoi. Ajeh chu tua hi gal kihung jou hen lang, administration choma hung kipo hen lang hile, eiho kah a hi khucha lai hung kipeina diu, ichan ham khat Meitei gal sanga jong hung sao jo maithei. Ahilou ahile Meitei gal sanga jong hung nasa maithei. Meitei gal a ithina sang uva jong kihung thi tam maithei ahi. Hijeh a chu tuletua hi Pu Solal in asei banga, athuseina khat kana ngaina a, Kangpokpi langa ana seina khat chu nanghon jong nana ngailhah diu katahsan in, hichea ana seina a chu, tua hi eiho Kuki ho se hi kipunkhom taute tia hung kipunkhom ahipoi. Alou theilou, inop ida a, upai aumlou phatna chu, there is no way na. Lampi dang aumlou phatna chu inop ida a hung kipunkhom ahi bouve, ti hi chu. Ahinla hiche inop ida a ihung kipunkhomna pen u chu ipi jeh ham? Hiche chu Pathen in eiho nop le da um talouva, thakhatna ihin puikhom hi chu. Nangho hi Kuki chate nahiuve, kipunkhom tauvin, tua hi kisem tup uvin, ahilou ahile hiche sanga nasa jo a kagot ding nahiuve tina lai ding hi chu. Hijeh a chu, ahithei ahile tua hi phat kilem pet ahi, upai um talou ahi, lampi dang um talou ahi, tua hi ikipunkhom louva, tua hi Kuki hi ipom theilouva ahile chun, Zo a, Zo United kihung kiti jongle, phat khat le nomenclature hung doh kit ding, nomenclature a ihung boi ni teng ule, hiche sanga hi iboi jo diu ahi. Hiche mi tampin isei, hiche chungchang hi isei teng ule, khat le khat kikah a kinahna ding, ahilouleh khat le khat kikah a kiboina ding ho hi hasei pou hite ti. Hasei lou ding iti uva ahile tua hi inop u ngai chu, Kuki inop u ngai, thakhat a i umkhom u ngai, nomenclature isuhtup u ngai chu. Hiche nomenclature isuhtup lou uva ahile chun phat khat le eiho le eiho jalen tah a ihung um teng uleh ihung kiboina diu khu hung nasa ding chu. Tua jong kana sei ji ma banga, eiho hi gal aum lou teng le eiho le eiho kah a kiboina ding kihol a, eiho le eiho kah a nasatah a kiboina um ji. Ahinla, gal ihin nei uva, community dang toh ihung kidou teng uleh thakhat na kihung dingkhom kit ji chu. Hiche ho hi Pathen in ijakai hi avetna ahile, Kukite nakisuhtup lou akhoh tai. Hijeh chun agangthei pen in kisuhtup uvin tia tua hi phat ipeh u chu. Phat ipeh pet uva hi hoitah a ikipunkhom lou uva, lampi dang inei lou uva, upai umlou hel a ikisuhtup lai uva, ikisuhtup thei lou uva ahile chun, upai ihin nei uva, lampi chom chom ihin nei teng uleh ikitoh ding natahsan u ham? Kitoh lou hel ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea hi nation, mi jousen news jat chom chom ve jongle chun Kuki versus Meitei. Kuki, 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 abona Kuki. Hiche ingai lou uva ahile, lamkai ho jong hin, hoilai muna che jongleu, tua hi min thah thah hin podoh jongleu, asuhnau hung dong ding, alampiu hi hung sao deh lou ding. Zo United tiu hitin, ahilouleh min thah thah hin podoh u hitin, Zo Kuki, Kuki Zo, ahilouleh ajat chom chom hin podoh u hitin, hijongleu hen, hichea hi ilampiu phat khat le hung kikhah ding ahi. Hiche ilampiu ahung kikhah louna dinga chu ipi bol diu ham tile, Kuki ipom u angai. Ajeh chu Kuki hi tua hi hung kiphoh koma, hung kisemdoh ahipon, hiche hin history hoitah ahin nei ahin, British khanglai a kona iti hung doh a, Kuki iti hung kisemdoh a, amaho hi iti ana khosah u ham, ijakai history hi abul a pat a ana um ahin, hiche iche jompi uva ahile chun, hichea kona chu, ilampiu hi hung jang ding, aban le igam lhunna diu jong hi naicha hi jeng ta chu. Tua jong hi bui kilai kilai a, ilaidoh ding kon u hita chu. Hichea hi ikisemtup lou uva ahile, ilaidoh ni teng u jongle, ane ding ihung kichu diu, koi in alu aneh ding ham, koi in amei aneh ding ham, koi in asung aneh ding ham ti hi ihung kiboi thotho diu. Koimachan tua hi asei nom lou chu, ahet soh kei, ihet soh kei u chu. Ahivanga koimachan hiche chungchang iseidoh nom lou chu. Ahinla, thudih isei tengle mi tampi hin akingai nom ji pon, adihtah a chu ahile history hoitah a ihung chepiu, history hoitah a ihung neipau hi, hiche ijui jom uva, isuhtup diu, isuhtup uva, gal ihin jo uva, chamlhatna ihin nei teng uleh, hiche tengle chun, kipunkhomna dingin igam min u hi, hiche sah taute, Zo United sah taute, inom nop sa tah tau hen, hiche tengle chun aboina imacha um talou ding chu. Zo United sah u hitin, ahilouleh Kuki United sah u hitin, a ipi chu sah jongleu hen, hiche tengle hin kiboina um talou ding chu. Ahinla tua hi lampi jong kinei lou, upai jong kinei talou. Khat in khat adalhah ahile ilel pai jeng diu. Khat in khat ahin dalhah ngeingei le tua igal bol u hi ilel ngal diu. Ilel pai jeng diu. Ahinla, hichea jong hi ikitoh thei lou uva, phat khat le lampi jat chom chom ahung kihon tengle, hiche tengle chun kitoh taute itiu chu. Hiche hi Meitei ho thusei le oithok deba tiu na. Impossible, sap hon impossible ta chu. Hijeh a chu ahithei ahile tua phat kilem petna hi bol u hitin, nomenclature, nomenclature tia hiche chungchang seilou ding, ahilouleh Kuki Zo chungchang seilou ding ti ho hi, bol lou beh a pha chu tu le tua isei ding, bol lou ding kiti ho jouse hoitah a bol tup ma, zalenna ihin mu teng uleh, i nop nop i bol thei u ta chu. Hijeh a chu tunia hichea i topic u hi kahin sem. Amasa ding i nukhah sah u ta chu. A nukhah ding joh chu tua hi i pat u hi chu. Hijeh a chu i lampi ho jouse hung kikhah ding ahi ti hi ka nam mipite ho kahin tep nom ahin, i hetthem deh nailou uva ahile, hichea hi neocha, i hetthem na diuvin a diagram dan deuva gasei leu hen. Tui chu glass hita hi um a, pipe ma na jop soh kei a. Tui chu achung pen a hi, hichea hi nahin sun lhah ahile chun abon a hi hung dim ding chu, khat khat na hung dim intin, achaina chan gei a hi hung dim thei chu. Ahinla tui chu hiche langa kona nahin boh pat na ahile chun, hiche lai hi full let intin, hiche lai hi hung let lhan tin, tui moh lona long intin, hichea hi tui gakal to kit thei lou ta chu. Hiche lai lah a na sun ahi jongle, hiche lang ho thum bou hi dim intin, hiche lang ho hi atoh khah talou ding. Hiche ipi bola kasei ham tile, tua kasei ma banga chu Zalen gam ihin mu tauve. Churachandpur lang ho ahat lheh uvin, Churachandpur hon amu tauve. Phat khat le hiche lang ho hin kiphinna ahin nei kit thotho diu. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea Kuki pa hin hoitah a kipunkhom u hitin, abancha a alon ding, tui alon ding banga chu ihin lonsah teng ule, nung le koima jong kiphin thei lou ding, amu ding jousen amu soh kei ding chu. Tuchan gei a hi Mizoram a kona, thil ijakai kithopina ho mu theina ding ti pou, va kilep ma, hita chu pan kila a hichea hi, i bol bol uva ahile, phat khat le hichea i jouseina ho hi ahung pondoh ni le, nasatah a eiho le eiho kah a hung boi kha ding ahi. Hijeh a chu anukhah ding hi masat sah dau tin, amasa ding hi nukhah sah pou te, tia chu tuni hiche video hi hung kisem ahi. Hiche chu hetthem soh kei diu tahsan in, Kuki a i kipunkhom uva, i nop soh kei uva, Zalen gam ihin mu uva, chamlhatna ihin nei teng ule, hiche teng le chun i nop nop min kisah u hitin, nomenclature jao louva kipunkhom u hite ti jongle hithei ding, akhuti louva ahile tua hi UN a chen lang, central government a chen lang, state government a thu gasei jongle chun Kuki jao louva thu nasei thei lou ding ahi. Kuki jao lou hela thu nasei teng le mi nasuh confuse ding, mi nasuh boi bep ding, koiman nathu ahin lah lou ding ahi ti chu, hiche chungchang a chu i gasei u ahin, achaina dingin neokhat i het dinga pha ti ho ahin, i het diuva pha ti hi neocha hin sei leu hen. Kilolna, kivaihopna ho hi ahithei ahile, atamjo pi hi mipi hetna sei angai e. Phat masa lai kiboi til, ahung kipat til a chu TC Network in jong ana phong tauvin, lamkai ho le center kihouna hi mipi kihetsah talou ding ahi, ti ahin akhoh poi, hiche chu akhoh poi, center le lamkai ho kihouna chu mipin he hih jongle, mipi kilolna, i nam kivaihopna hi mipin ahet angai e. Tu chunga bang chu example a Zo United ihin ti bang u chu mi tampi hung lunghang a, a duty mun dalha a hung potdoh loi jong kium ta, aban le lamkai ho chunga lunghang tahtah a, nangin, frontline ga kingah in ti loi jong kidimset jeng ahitai. Ahinla hichea hi i hetthem diu khat le kaga seinom pen khat chu ahile, Zo United tia ahung kiphudohna pen ahilou vaile, Zo United na va, Zo United na i umna ding u ajeh chu ipi ham? Hiche hi mipi ho lamkai hon hoitah a ahetsahna bol hen lang, amun amun a lam, group jat chom chom i um uvin, organization jat chom chom a um in, Kanggui lang iti teng le, Kanggui langa CoTU lamkaina ahi ahile, CoTU hon Kanggui langa mipi ho chu hoitah a explain abolpeh diu ahi chi. Hoitah a abolpeh uva ahile, koimacha Zo United na chu anom lou um ponte, ahinla lamkai hon hoitah a mipi ho understanding abol lou jeh uva chu, mipi ho hoitah a explain abolpeh lou jeh uva chu, hiche tobang kinopmona ahilouva ahile lungnopmona ho chu um ahi. Tu chunga lamkai hon ipi bola Zo United ahin pom u ham ti ahile, i sopiu Mizo hon hoitah a explain ahin bolpeh uva, hoitah a hilchetna ahin nei uva, Zo United na na um uva ahile, hiche tobang hung hithei ding ahi tia chu explain hoitah a bol uva ahile, hilchetna ahin nei uva ahile, hichea chu lamkai ho hung nom u ahin. Hiche tobanga chu tua lamkai ho jong hin, Lamka lang ahi ahile, CoTU letna ahile, CoTU hon Lamka mipi ho chu hoitah a ahilchet kit ding. Amaho Mizo hon ahin hilchet banga chu, aman jong amipi ho chu ahin hilchet uva ahile chun mipi ho kilunghang lou ding ahi. Ahinla, hiche Mizo hon amaho ahin hilchet tobang uva chu, i mipi ho, eiho ihin hilchet lou phat uva chu, mi tampi Zo United deilou tuchan geiya jong hi kidimset nalai, aban le Zo United hi tuchan geiya Mizoram a kona kithopina mu theina ding maimai a, hiche min kisa ahin, Kuki akihi jing e tia pomloi jong kidimset nalai ahi. Ahinla i vet na ahile, Zo United na hi chairman aumin, secretary aumin, lamkai jat chom chom i kiteldoh tauve. Ahuti ahile chun nomenclature bei hi la hi gamtum mu dinga hi pan ilah u hitam? Hiche nomenclature bei a pan ilah u Zo United na hi gam kihung mu hen lang hile, hiche teng chule koiham guarantee pe thei ding, i gamsung uva boina hung um ponte tia guarantee pe ding koiham? Guarantee koiman pe thei lou ahi. Hiche va hi. Hijeh a chu ahithei ahile, i namsung u damsot hen, i namsung u kitohna um jing hen iti uva ahile, ahithei chana nomenclature suhtup phot ding, hiche teng chule, gam del ding, gam i del a i mu teng le i nopnop kisah thei, i jalen teng le jalen kihi ta chu, i nopnop kisah thei chu, kijalen nailou va, i nopnop i kisah got uva, i hung jalen teng u le kikantup mu hite iti uva ahile, hiche chu thil dih hilou ahi. Hijeh a chu anukhah ding i masatsah uvin, amasa ding i nukhahsah uve tia kaseina pen chu ahin, aban le i Pathen houdan ho hi hoitah a tu le tu a i kisem bang uva hi i kisem tup jing diu ahi. Kani lei bol loi hihen, ahilou le lou le ai kham a, mun jat chom chom a gucha, mi thil le nei ho gudoh ti jong hi tulai news jat chom chom a eiho sunga jong hi social media ho i gah vet na ahile ahung um pan kit tai. Kiboi lai tah a chu hiche ho hi ana kihe phalou ahin. Ahinla tua hi neokhat i hung thip uva ahile hiche ho jong hi ahung kipan kit tan, a imutna pouva thi den, galmi na tha jong hilou, ama le ama kithat ti tampi ahung umdoh tan. Hiche ho jong hi ahithei chana, hou lamkai hon vesui u hitin, koi tobang, nisa ne ho chun i hetsoh kei diu ahin, jachep hihen, ahilou le khaini mom hihen, hiche ho jong i hetsoh kei u ahi, khaini ho jong, biri ho jong, chomkhat i gah ngol a, nikhat i ngol jong le, i luchang tha a, i an neh jong tui lou ahi. Ahuti ahile, hiche sanga dose sang jo hon, thakhat na adalhah diu chu hahsa ahi. Hijeh a chu Pathen thu toh kitoh a, houlim peh a, amaho jong hi ahinkho semtup ding hi Pathen houlhacha ho mopohna ahi kati nom in ahi. I gamsung u hi hoitah a kijottona ho jong hi tua sanga hoitah a semphat ding, Mizoram ho hihen, ahilou ahile center a hihen, gamjat chom chom a kona kithopina hung ho hijongle, hiche ho i chankhom theina ding uva, group khat na Zo United na um u hite iti uva ahile, hichea kithopina hung ho jouse hi Tengnoupal lang hihen, Kanggui lang hihen, Lamka lang hijongle, hiche ho jong hi, ami tamdan dungjuia hi kitoh chet a i kihop diu ahi. Hiche ho jong hi i hung kihop toh lou uva ahile, nungle kinelna, kiphunna tampi jong hung umdoh kit nalai ding ahi. Hiche ho i chansoh kei theina diu le, hiche ho kitoh tah a i kihop theina ding uva chu kijottona ho jong hi hoitah a i kisem diu. Itiham khat na kijottona ho jong hi aboi tai ahilou le, Meitei hon lampi lah a hi ambush abol jiuve iti uva ahile, apoimo dungjuia hi volunteer tampi i nei uvin, hiche ho jong hi lamlen ngah a jong amun amun a hi post i kisem uva, amahon jong hoitah a i ngah tup peh thei u ahi ti ho jong hi, i ga kihetsah kit u ahin, achaina dinga hi, sub point ka ga koi hi ahile, tu le tu a hi government dan deuva hi kivaipoh ihi tauvin, hijeh a chu hiche government dan a i kivaipoh tauva ahile, government vaihop dan dungjuia hi eiho jong panmun hoitah a i kihop uva, defense hon defense umna jouse a hi i vetkol uva, relief hon relief umna jouse i vet uva, hou lamkai hon hou umna jouse hi hoitah a i vettup uva, tu le tu a hi, i pankhom uva, hoitah a pan i lah dan ho hi i semtup lou uva ahile, hiche sanga chamlhatna hung kinei hen lang ahile, tua i kisemtup bang uva hi i hung kisemtup jou lou diu ahi. Hijeh a chu Pathen in phat kilem i peh pehna hi ahithei chan a ka nam mite ho kisemtup ding ahi. Tua hi phat kilem pet ahin, injou le injou le ti leu hen, injou chu hung kit ngai lou ahi. Sap pao a kisei ma banga, "Tomorrow never come," ti tobanga chu, jing kho hung vah jongle, jing um kit ahin, hijeh a chu, jinga, jinga i ti teng le, thil hi, "Procrastination is a thief of time," ti tobanga chu, thil hi jing injou le ti ho hi i bol jing ahile chun injou chu kichai thei lou ahi. Hijeh a chu hiche ho hi bol tau hitin, tua i sopi ho, Mizoram ho bang khu i ga chen kha ahile chun, hichea kona hung potdoh kit khu hahsa ahi. Ipi jeh ham tile, akivaihop nau adih in, Pathen aheuvin, Pathen a akingam uvin, mi ho jong khu ajoh uva ahile lamlen panga mo koi uvin, aman hi, hiche hi, hijat man ahi, hiche hijat man ahi ti khu aman ajih uvin akoi uva ahile, adeidei in aga kila a, asum song khat toh, a song khat adel phasa a, hita chu akoi del na ahile, nilhah lang le a in, a me neinun, hita chu aga kiloh khom kit ji ahin, hiche tobanga kitahsanna um nalai ahin, Pathen ahet jeh uva hiche ho chu um thei jing nalai. Hijeh a chu Mizoram gamsunga khu i ga chen kha ahile, government a kona, NRC ti ding ham, job card ho vel ahilou le government a kona kithopina jat chom chom ho, ration ho jong hi ahin peh uva ahile, alen aneo umlou a, abon chang keu, chang soh keu ahin, hijeh a khu i ga chen lut kha ahile, hichea kona khu hung potdoh, hung hahsa ji ahi, ajeh chu akivaihop nau dih, akivaipoh dan u hoi, hijeh a chu apotdoh hah ahi. Hiche tobang gam chu eihon jong sem u hite ti uva ahile, tua hi phat kilem pet ahin, tua abul i hin sem til uva, foundation i hin pat uva hi, hoitah a foundation hi dettah a i hin bol uva ahile, chamlhatna i nei teng u jongle, hoitah a i kivaihop thei diu ahi ti chu, tuni ka nam mite henga neocha houlimna i ga nei thei ho hiche chan chu ahin, mihem hina jal a i ngainat val jeh a, nam chungchang ahung kisei lou ding ti jongle, ahung kisei teitei jin, hichea i seina lah uva, i seikhel ho jouse kingaidam u hitin, i seikhah ho aum ahile, ahithei chan a jui ding i got diu ahi. Hiche chu i nampiu damtheina hiding ahi ti chu, achaina ka ga sei thei ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin ka kipah in, aban le Kuki Channel subscriber ho, tunia net nanei uva hung lut pat niu ahi a jongle avelin ka hin lem kit in ahi. Ka kipah e.